botta ta paradibi maruhatta martang yang nahuhum mahita satokid di bagasar rohat tabi. Amin mared de uria hita. Hiti-hiti gowarni di bata ama, dohok gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok gowarni to di perbadia na tumapalangi dohok tanoon. Amin. Disuruh di batado anakna gabi perdengganan taringot tu dosatta. Hamu haliak kadongan, molo songoni dihaolong di bata hita, ikut dohok dohita masih haolongan sama hita. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pergugu na suatu dusan jala perdenggab basa. Rodi saling niling nado asin roham. Mauliate rohanami tuho ala diramotiho hami sian nasai laon saha rodi sadarion kupuji hami maho ala nok saha tuhami barita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami
mauliate hudok kami tuho, ala di bagasad dame dohot hasonangan dilihon ho hatam nabadiyai. Saya si maroham, urupi mahami mangulahon na idokmu, asahot rohanami, jala terparengon hami parange nabadia. Saya jari jalepe baru marohanami, asalam ias hami rodihal sudani bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede huria kita. Tangion hamuma patik ni debata, patik perjulu rodi patik pasapuluhon. Patik perjulu, au do Jehovah debatam ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi kanonmu jaldang jadi sumanonmu, manang aha nadi bano gijang, dohot nadi bano tungaon, rodi ni bagasan ayat nadi toron di tano, yang gotunggabi sobaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna ai hona humna do sogut akka namar sineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma babadiaon ari minggui dinaonom arima ulahamu nasa sulamu alayang goari papituhoni ari padan ni Jehovah debatam dui dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang burung manang naposom lailai manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi isi no tene halak pe na mangibati hutam ai dina no mari do di toppa de bata langit do taun do laut do nasa isina dungi maradiet do ibana diari papitu honi dibaheni do ubahen nadi pasu-pasu di bata Jehovah ari padiran nai jala di perbadiai. Patik palimahon ikop pasangapommu natorasmu asa mertuaho jala liling mangulu di tano nanilehon ni Jehovah de batam diho. Patik paunopon unakko mamunu, patik papituhon unakko mangalakut, patik pawaluhon unakko manakko, patik pasiahon
Unak ko olo makatidakon hata nasudutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongas sari penedongammu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru. Manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Boha pada unde bata taringot tu patik nasapului odo. Audo jahoba de batam ninna de batatta. Pargugo na suatu dosan jala parrimas. Siluluhon dosan ya mama tu pinoparra. Rodi sudu patuluhon, rodi sudu papaton. Pinopar niaka na sugu roha diau. Alaya sido rohaku diaka nama ribu-ribu. Namar holong ni roha diau. Naso mangalosi patiki. Ido sahakna. Atong rak mangido gogo mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata. Sai pargogoi mahami. Mangulahon nahubar tu patikmi. Amin. Mare dehuria hita sian nomor 120 ayat sada rodi ayat 2. Tato potima dusatta tuadoban debata tapo bema rohatta martang yang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia. Aman nami maritihite Tuhan Yesus Kristus. Manak tiga hali hami rotu julum huilala hami rikodo asin roham disalut hami halak perdosa. Alanido ubahenna hupasrep hami diri nami sadario di julum. Jala hupar hatapat kami tung na jodoh kami menimpil sianak ke dalam munabadia songon biru-biru nalilu sayunak pabali kami siat julum ala indosa nami aidang dihalohmon roham hamatian yak kaperdosa alai hamu bawani rohana do lomani roham asa mangulu sesama saluhut agiduhon nami doho pangalasion nami maritehite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahok masin roham dihami marhite-hite panidangion dot augon nitod di perbadia asa terapul situ rohanami majauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai amin baga-bagan debata taringot tu hasesan ni dosatta mutsat piak kaduluk jala humuttal akarubian alayang go parasin rohaku nasatupa musat siakku jala badan ni haramyaku nasatupa humordit ninna jahuba si asiho hasangapom ma di debata na dikijang amin. Mare dehuria hita sian nomor 110 sia ayat sada dot ayat 2. Rodo
Hatani debata nagabi pistil di minggutta sadarion Rakma hita mabuka ima sia buku dua raja-raja saplalu ayat sada rodi ayat walu Rakma hita majahasa patulu tauton dunggabe raja sian Israel si Hosea anak ni si Ela baki raja si Juda ma si Skia anak ni si Ahas marumur 25 tahun ibana dina baki raja jala 20 tahun lilingna ibana mangarajai di Jerusalem ia goar ni inana ima si Abia boru ni si Sakaria jala di laun ibadah do lomor rohani Jehovah sadok sokon naminain si Daud opunai di lohai ibana hud akka tabak jala dibulai akka gana-ganaan jala dipasikon akka subbaon asera jala rosahi uluk tubaga nabinain si Musa ay rasi rasa tiki ujui saya manutungi dau pahalak Israel tu si jala di guardoi nebustan marhapo satu Jehovah debatan Israel do ibana jala sian nasaraja di Juda akan pudi sian ibana dangadong tudusun ibana marroha naksian akka raja najumulu sian ibana saya marsiloho dorhana tu Jehovah dang dipasurut rohana sian ibana jalai roti tonana akan natinaon ni Jehovah tu si Musa di baheni saya dongani Jehovah do ibana manak tu dia pe ibana mangalakka saya nama jadi doi laos mamulik ibana hud siar raja ni Asur dang be manguduk tu si di papatu ibana hud halak Palestin sahak rodi gaja doho pertelpahan nasida olak ni tukup perhalan sahar di huta nagoting ido sahakna martua ma akka natu mangihon hatani debata jala nau peopsa amen maredema kur ina Jumat
Marede huria hita sian nomor 720 ayat sada taba ayat 4. Tahatidak ko mahapor siyotay, songon na hinatidak ko ni dongata sa hapor siyaon di sadok portibyon, rak mahita maddo. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumapalangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, imana tinubon ni si Maria, na gabi-gabian siya to di porbadia, at dorang suahuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na may tarpajal lo ibana di hau pinarsilang na tuat tumonotorun di tanong na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu syamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di simay mana pemamulak sugot tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Saya ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hato panela Kristen akan na badia. Dohot dia san ni dosa. Dohot dia tain na madok. Mula mangulu so dang ni halak nang mate. Dohot dia nguluan na sora suda. Amen. Kor NHKBP.
Tabigima titing ni huriata. Shalom. Selamat hari Minggu ma tu sude ruas namar pungo sadarion tarlumubi ma tu ruas na baru mar Minggu di gerejon kami parhalado do ruas pasaton selamat datang. Tabigima titing ni huriata. Himbauan gereja kepada seluruh jemaat. Yang pertama, demi terhindarnya kita dari virus COVID-19, Majelis Gereja menghimbau kepada seluruh jemaat yang berkumpul mengikuti kebaktian di gereja ini agar tetap mematuhi protokol kesehatan antara lain cuci tangan atau menggunakan hand sanitizer, memakai masker, menjaga jarak. Yang kedua, kepada seluruh jemaat dimohon untuk mendukung channel YouTube HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium dengan cara menonton ulang dan mensubscribe. 3. Jangan meninggalkan sampah di dalam gereja ini. Titina maragam. Sada, guar Minggu. Minggu pa 22 hon dung Trinitatis. Manang hasi tulusadaon ni debata. Na pa 2 hon topik Minggu. Barita nauli paimbaruhon manang Injil yang memperbaharui. Na pa 3 hon ucapan ulang tahun kelahiran. Pendeta Majelis Jemaat HKBP Pagaran Nauli mengucapkan selamat ulang tahun tusude ruas ni huriata nama ulang tahun kelahiran mulai tanggal 31 Oktober sampai dengan 6 November 2021 di pasu-pasu tuhatama hamu saluhutna di lehon ganjang ni umur hahi pason dohot lasni roha nats Alkitab Mazmur 62 ayat 9. Percayalah kepadanya setiap waktu, hai umat, curahkanlah isi hatimu di hadapannya. Allah ialah tempat perlindungan kita. Selah. Daftar tajaha bema di ingana tabe di stensilan daung adong di hita. Na paupaton ucapan hari ulang tahun pernikahan. Pendeta Majelis Jemaat HKBP Pagaran Nauli mengucapkan selamat ulang tahun tusudi ruas ni huriata nama ulang tahun pernikahan mulai 31 Oktober sampai dengan 6 November 2021 di pasu-pasu tuhata mahamu saluhutna di lehon ganjang ni umur hahi pason dohot lasni roha nats Alkitab Amsal 10 ayat 2. Harta benda yang diperoleh dengan kefasikan tidak berguna, tetapi kebenaran menyelamatkan orang dari maut. Daftar anon tajahama masing-masing di sensilat tabi. Na palimahon na sorang. Na di hari Minggu tanggal 22 Oktober 2021 di basa-basa hotuata dosa halak danak di keluarga F Simbolon M Borusi Tompul, ruas ni huriata na di wek onom, marhite operasi sesar, hipas doda danahi suak songoni nang na torasna. Na selanjutnya na papituhon masohon Minggu manogot, domu tu ulaon pesta gotilo di hari Minggu na neng rot tanggal 7 November 2021. Pinabotohon ma tuhita ia Minggu manogot pukul 6.30 wib. Masohon ma jala di pasada tu par mingguan pukul 10.30 wib di lantai 2. Songonima buah-buah sian hami. Na pawaluhon Minggu keluarga huhud pasahaton pilihan bulanan. Domu tu ulaon pesta gotilo di hari Minggu nanengro sialani Minggu keluarga huhud pasahaton pilihan bulanan gabe tahun durma tu minggu paduahon bulan November ima di tanggal 14 November 2020 sada. Na pasapuluhon jadwal perayaan Natal di huriata HKBP Pagaran Nauli Boita Jaha di stensilat tabi. 10 sada. Pemesanan buku tusude ruas ni huriata nanaing memesan buku almanak pajonok hamuma tu debata manang versi Batak atau versi bahasa Indonesia
Boima rotu bilut perhubasan lau mendaftar diri asa di pesan huria tu percetakan HKBP. Nah pasa 12 hon pesta gotilon. Domu tu sakap ni huriata na naing patu pahon pesta gotilon di hari Minggu na naing ro tanggal 7 November 2021. Alani adong piga-piga rumang naikon pabotohon ni huriata kita saluhut na ima. Pesta gotiloni patu paota do sude par mingguon mamuka 8:30 sampai dengan 17:00. Alai anggo pemusatanna patu paon ma di parmingguon jam 10:30 B. Ala parmingguon arian di pemusatan di pestata alani songonon ma partondingna di minggu 10:30. Parjolo di Buhaima marhite tortor panomonomuon manang prosesi na binuan ni punguan inajuman. Duksipuli langsung mahita bongot tu kebaktian pesta gotilon mandok mauliate tu debata. Di bagasan kebaktian ima anon hita pasahaton sude bahan lelang sian ganuk wek. Di pasahan mai tu langgatan laos di jalo parhalado ma di joloon. Laos disima hita ganupek pasaton boras di bagasan tandok. Ganupek di bebanhon ma 10 kg boras. Satu tandok isina 5 kg. Jadi ganupek pasahaton 2 tandok boras marisi 5 kg. Di pasahat mai tong tujoloon na tinomutomu ni parhalado. Laos sude ruas doro tu joloon ditiki marede pasaton ganup amplop naung disagi akasi tuawek tu bagas tabe. Duksipul saluhut na kebaktian pesta gotiloni baru pebongon hita tu kebaktian minggu. Duksipul minggu arian diuduti mamuse makan bersama tu sude ruas dohot parhalado naro di bagasa minggu ariani. Huhut ma mardala disi lelang bahan makanan naung tapasahat ditiki kebaktian pesta gotilon. Dohot sude lelang ni danak sekolah minggu. Na mangalelang ima ruas naro tu parminggoni. Lelang na tumibo ima namonang jala pasahaton ma tunasida lelangi. Duksipuli diuduti mamuse patupahon tortor sian punguan inajumat. Guru sekolah minggu, anak sekolah minggu, dohot parguru malua. Tatagam doa saretahita manupahi panortoroni, dalata manupahi huriata, mangguhi biaya operasional ni huriata. De akabahan lelang di pasahan ma tuganupek asa ditanggung jawabi nang punguan korta jahaman non di stensilan. Sude aka amplop risma disagihon ni ganup situawek tu ruas ni huriata di bagas tabe. Uhudo di pasahat arno tu hita undangan per rumah tangga. Dalan soso-soso doi asa sude hita ro hari Minggu tanpa terkecuali. Molo memang dang boy hita ro ala berhalangan. Tapasahat mamar hite situawek. Molo sodapot dope hita amplop. Adong do hari Mingguon amplop di bahal ni garejata. Boema dibuat di si ima saluhut na pilihan gotilon. NB na mancalo amplop 1 per orang atau minimal 2 amplop per keluarga suami istri. Sai uka masude rohata pasahato tupak tuhuriata di bagasan amplopi. Alahoddo mardalan pesta gotilon di sude parmingguon alani khusus tu ibadah minggu madogot dohot minggu bautari songonon ma partodingna. Parjolo kebaktian pasahatot pilihan gotilon. Disima no di pasahat sude amplopnya karuas jala ditiki na pataruhon pilihan amplop nasida tulanggatan laos di pasahat parhalado matu ganup ruas kue dohot aqua gelas makalason pesta gotiloni. Khusus tu diaspora tongdo diwajibon pasahaton pilihan amplop gotilon. Amplopi boy ma dibuat di bahal ni gerejata ditiki naing masuk tu gereja.
NB, sudah pilihan amplop wajib menulis nama beserta wek, kecuali diaspora hanya menulis nama songonima buah-buah ni pesta gotilon di Huriata. Na pa 10 toluhon konpen parhalado dohot keluarga na aktif dohot na pensiun. Di hari Selasa tanggal 2 November 2021 di Patupa Huriata do konpen parhalado dohot keluarga na aktif dohot na pensiun. Masuk jam 19.00 maringanan di lantai 1 gedung sekolah minggu. Ria mahita perhalado dohot keluarga na aktif dohot na pensiun madohoti ulaoni. 14 si buanon di bagasan Tangiang ima Rahel boru Siregar wek 1 ima boru niamang paditata padita resort. Nomor 15 ruas daftar ruas nang perhalado na manupahi ulaon pengadaan kursi gereja boy tajahano di stensilan no ngadong dihita. Nomor 20 parhepengon ni Huria dohot salutna sahatu nomor 25 boy mata jaha di stensilan naung adong dihita. Sonari hujahauma tuhita saluhutna. Tona rapot padita HKBP 2020 sada. Mandapoton nahina holongan. Sude ruas ni Huria Kristen Batak Protestan marhite padita resort di inganan Nabi. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata amata dohot parsauran ni tondi parbadia ma nama dongani hamu saluhutna amen. Mauliate mata doktu di bata ala ni asini rohana nama dongani jala mama sumazu huriana diragam ni ulaona dohot akka na posona madohoti rapot pandita HKBP na di Patupa di hari 25 sahatu 28 Oktober 2020 sada. Gabesi ingoton ma tongon rapot padita HKBP tahun 2020 sadaon ala di Patupa marumakon semi virtual di seminarium Sipoholon dohot di saplonom inganan na asing. Hinorhon ni pandemi COVID-19 naso marhaujungan dobe. Sinodangan ni tema di batado hatuauku hagugooku dohot puji-pujiaku dang mabiarau Yesaya 12 ayat 2. Dohot subtema pandita HKBP rap marhaposa tu di bata jalan marsiurupan di partikian COVID-19. Ni dohotan ni 1709 halak sian 1919 halak pandita HKBP na mangula di Huria resort distrik lembaga dohot di luar negeri nang na manguduti parsikolaan na niuluhon ni ketua rapot pandita HKBP pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Dengkado mardalan rapotisian bonana sahatu ujungna di bagasan parhahamaranggion holong niroha dohot hasadaon di buhaido rapoti marhite pertangyangan dohot ulaon nabadia pataruhon sude parrapot asa marpasirangguton sude di sihasahatan di bagasan pos niroha dohot haunduhon tu debata tutu dang targohi hina siholan ni sude parrapot boy pajuk pangbohi be songon nasomal dalan marsirarian huhut patol hason aka parsorion nabi lao masih tangyangan dohot marsiurupan dia keragam ni pakubasioni ala di Patupa parrapotoni di inganan nama ragam. Adong pitu ipola naboi putihon sian rapot pandita HKBP 2020 sada tu sude ruas HKBP. Parjolo
marhite tema dohot subtema dibohali do akapadita ni HKBP lau makobasi huriana diragam niaka parhusoran ni partikian. Pandita ni HKBP ikon marha porseaon tu debata si tolu sadai natup paluahon sian nasa ragam ni hamaolon na binolus ni huria di tonga-tonga ni portibion. Taha porseai do na holan debata hatuaon hagogoon dohot si pujion. Dang tagamon mabiar hita ibana do pangalualuan dohot haporusata tarlumobi di hamamasa di pandemi COVID-19 i. Padita ni HKBP marha porseaon lau manugu-nugu dohot marmahani ruas ni HKBP asa unang marpangusadean tu hagogoon dohot huaso di portibion. Balik satahe ikon lamar siohot tu debata lau mangului dohot mangulahon lomo ni rohana. Suak songoni dinalaho mengadopi transformasi teknologi dohot potensi perubahan multidimensional dohot era digitalisasi internetisasi nagabe pasu-pasu lau paulihon panguluhon na dumenggan di bagasan hapor seotai na paluahon hita dohot marsiurupan mamorsan aka na dukduki lau mangului Kristus. Paduahon bagas situtudo di parukilhon rapot padita marhite komisi teologi hamamasa ni COVID sapulusia na ni adopan ni saluhut jolma manusia di sandok portibion ima sada tu debatado huriai maporus jalan marhaposan songon huria na pinaujak songon huria na pinaujakna di hasianganon. Dua, ikon manoktong do huriai lampita lam gadda jala lam magudang nakpe tongon mengadopi pandemi. Marsitutu patupa dohot paradehon hangoluan nasiat tuhata tu sude humaliaksa asaganuk taruli di hahipason dohot haluau. Patuluhon di tupahi debata dohita marhite parbinotoan dohon hamajuon lau mengadopi pandemion na mardomu tu hahipason dohot persauran marhite digital virtual tajakot do deba sian hamajuoni lahom mangurupi hita mangyahi hahipason dohot manguruti huhut pabidakon aka persauran di tonga ni huriai. Di hari koton rapot padita do nang aka na tau pada sipon makehei pakubasion sian huria marsada-sada satu hatopan. Ima panidangion haporseaon ni HKBP di tonga ni pandemi dohot revolusi industri 4.0. Agenda ni huria HKBP dia kaulaun na totu si patudu ni pamakeon manang petunjuk pelaksanaan ni ruhut parmahianon dohot pamicangon RPP HKBP dalan lau mangguhi pajauon ni huriana di tonga ni portibion patoluhon taparukilhod do hasesega ni lingkungan hidup sahat tutikion na patubu hasusahan tujolma suasuanan dohot tu pahapahanan marujahan tu konvensi HKBP tasuarahodo asatakas rap saroha haita dohot pamareta suak songoninang pengusaha mangaradoti haulion dohot kelestarian lingkungan hidup paupaton tahalasodo nang parsitutuon ni sandok ruas nang parhalado ni HKBP manggohi tanggung jawabna tudana pensiun HKBP marhite dalan na maragam patupa ulaon papunguhon tupak gerakan 1.000 rupiah per hari dohot lana asing
Umbahan boy tagarar utang ni dana pensiun ni sebesar 97 miliar 280 juta rupiah mamuka Januari sampai dengan Oktober 2021. Jala tahirin boy tapapungu 47 miliar 515 juta 74.429 rupiah nari 1 Desember 2021 tu Januari 2022. Nunga boy mucat program pensiun manfaat pasti atau PPMP tu program pensiun iuran pasti atau PPIP. Hinobasan ni dana pensiun lembaga keuangan DPLK dohon pakirimon boy hita malua sian parukilon dana pensiun na niadopan ni huriata di bagasan tiki masaliling. Palimahon marsitutu do parrapot lau paapiton sudena sa pakobasion ni huriata dohon patuluson sentralisasi parhepengon ni HKBP lau paujukon hamaolon pada laton mutasi jala disakapi huriata nunga boy mardalan tu tahun 2022 naro. Nunga dibuka patupa kajian di bagasan hamanaton paima di pasahat tu sude ruas dohon parhalado ni huria di sandok HKBP lau pasauton tahi nadinggani dung jolo tapapungu jala tapasahat tu tim kaji sude data narikot sian aka huria tarlumobi balajo ni aka pangula na goktiki. Pahonopon lam tu denggana do parhamaranggion ni pandita marhite tupa liat pandita dohot dana solidaritas pandita atau DSP lau manarihon aka pandita na mangadopi ragam ni hamaolon dohot parukilon di tonga-tonga ni pakubasion nang di parnguluon siganupari alani parsahiton dohot ragam ni hamaolon di huria dohot di masyarakat. Papituhon laus marhite rapoti nunga tarpilit ketua rapat pandita manang KRP naim baru periode 2021 sampai dengan 2025. Ima Amata Pendeta Maulinus Siregar STH tatangnya kon jala taurubi manasida mangula ulaonna songon KRP anggiat lam tuhisatna pakobasion ni akan naposona di tonga-tonga ni huriana songonima pinasahat tona ni rapot pandita tu sandok HKBP sai di pargogoi jala di patau di Batama huriana lau pasahuton tahina bain sangap di guarna gabe pasu-pasu tu portibion tahaposima debata nasun gogoi ima napaluahon huriana dina mangadopi nasaragam ni hamaolon di ganu partikian. Seminarium si paholon 28 Oktober 2021 tabe mardongan tangiang Eporus HKBP garis miring KRP HKBP 2017 sampai dengan 2021 Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Songonima tikting dihita mauliatema dihita saludna tarlumobi mauliatema di tuhata. Shalom. Maret de huria hita sian nomor piruat 50 ayat sada dohot udukna mahita bapungu pelias sada A dohot sada B.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Riani Tuhatan na pinarhamaul ni debata. Jamita di minggu pa-22 Hondung Trinitatis. Huhud memperingati hari reformasi ni gereja Lutheran Saportibion. Tersurat do di Rom biduna parjulu. Sian ayat 10 onom Rodi ayat 10 pitu songonoma hatana. Ai dangna huhaila hon barita naulii. Ai haguguun ni debata doi palua hon nasana porsea. Halak jahudi jumulu. Dungi doho do halak guri. Ai dipapatar do disi hati goran ni debata. Nasian haporseaun tu haporseaun. Hobartu natar surat hian namangudu do partigori hinor honni haporosyaunna ido yanggo saha ne turpuki ita akadongan nahina holongan marhite turpuk na pinasaha ni Apostel Paulus torang jalahatus naing madok tu saluhut ruas ni huriai holan hatani debatado nabui paubahon saluhut ngulu ni nasa na adong di Portibion bui may taida sian panopaon ni debata ay saluhut na majadi na ditanoon holan mangasaon hatani debatado Roma debata menjadi ma aka langit doho tano menjadi dosa luhutna jadi mahona tiur ninna debata jadi dosa luhutna jadi maho jolma ninna los menjadi dosa luhutna saluhutnai mangasahon hatani debatado mangasahon haguguonna ai marsahala do hatani debata daksongon sahala ni naadong di Portibion marhuaso do debata daksongon huaso naadong di Portibion dak dipangasahon huaso nasongon na dipakke ni sahala panggonggomi lahu mamareta aka rakyatna Alai dipakai debata sahala dohot hatanai tadana ibana do napuna dohot na majadihon salhu na nasa na adong di Portibion ido nanang dohono ni Apostel Paulus Injil yang merubah kehidupan hanya Injil yang bisa mengubah dunia ini bukan kuasa manusia. Jala ido nanaing taida manginang. Ai di bagasan hataido tatadda debata. Jala di bagasan panopaon naido tatadda debata. Jala marhite Kristus nabi nasabasahon naido tatadda ise debata. Hamuak kadongan di surat ton Apostel Paulus doha tahun turuas na adong di Rom hati hai laho mangapuli dohot mangapoi nasida saluhutna asa unang maila manghatidakkon Kristus do si palua nasida asa unang maila ruasi manghatidakkon Jesus do berita nauli na pinasahat ni debata tu Portibion ahama isini barita naulii naikon si pasahaton na parjolo nunga mate Kristus ala ni dosa ni jolma na adong di tanoon
jalan apa dua hon hehe do ibana sian akkana mate lahu paludahun jolmai ikon adong do dua rumangon di bagasan berita nauli moloso adong dua narumangon dang berita nauli gorni. Ketika kita memberitakan Injil, kita harus memberitakan kematian Kristus dan memberitakan kebangkitannya. Dan bukti dari kematian Kristus dan kebangkitannya ingin menegaskan kepada orang yang percaya bahwa disitulah nyata kasih Allah. Ima berita nauli. Unang mamaila ruasi. Lapatan na manginang mulu maila dang holan secara dampak psikologis nama dok maila iba na lapugus. Maila iba na mga kuhon na tua-tua na. Alay maila lapatan na dison unang mamaila karbuasi secara dampak sosial doi. Ala tagad dingolo ni akka ruas na adong di hutarom hatiay ise halak na madok iba na si ihuton Kristus ikon dipusa iba na doho digosa. Ujung nagabi gudang ma akka ruas hati ay may lama iba na mga hatidakon si ihuton Kristus duaw ay molohu baritahon nanon tutudo ho si ihuton Kristus molohudok anon olo diguo sa maaw dipusa maaw tumagom maunang alay dipaingot si Paulus sudi akka ruas na adong di si udang mamaila ayaw pe terpenjara jala tertabad do alani hatai alai ikon hati dakonoku saya adalah orang yang paling merdeka sekalipun saya terpenjara. Kenapa? Karena Injil memerdekakan aku. Unang maila direhei, unang maila dileai. Alam molo diberitahon hatai itu halak Jahudi hatai didok do gabi batu partuk Tuhan ni Kristusi tunggulu ni halak Jahudi. Gabi si surang do Kristus hati hai. Hape molo diberitaho itu akka halak gorik gabi didok ma Kristusi hawotoon. Kenapa kita harus percaya kepada Kristus? Hai orang-orang Kristen, kalau memang Kristus Yesus yang engkau beritakan itu adalah anak Allah, bukankah Allah adalah Tuhan yang paling bodoh di dunia ini? Dia menghabiskan waktu yang begitu banyak untuk membinasakan anaknya sendiri hanya untuk menyelamatkan orang yang tidak berharga. Bukankah itu kebodohan? Jala satu sonari pe amang inang sai ido terus perdebatan ni akka halak ala halak gorik mangasa hondogi ka dohot hapistaran dan disadari nasida adong do hapi hasit tongani nasobui terjalo pikiran ni na adong di Portibion. Ido ubahen gabe didok si Paulus mamangapo ya karuasi alay anggo diau dang haotoon Kristusi anggo diau dang batu partuk Tuhan Kristus Yesus na hubaritahoni dia kahalak na mangasahon huasoni portibi may gabe batu partuk Tuhan dohot haotoon ido bay na manginang sarobang doi dohot na binaritahon ni si Paulus di sada Korin Bidu sadai ayat 27 ayat 20 sia. Siapapun orang yang ingin mengandalkan kekuatan pikirannya menelaah tentang Kristus itu, Tuhan akan mempermalukan dia. Buido tajahaya manginang sada Korin Bidu 27. Sada Korin Bidu sada ayat 27 satu ayat 20 sia asa takas taida. Sada Korin biduna parjulu ayat 27 1 ayat 20 sia rakmahita majahasa saluna 23 ya. Jalan nagali di Portibion dipilih di bata laho pailahon nagugu. Akan natiup di Portibion jalan Marlea dipilih di bata. Tung siswa dai asa siwa dohonon na nong jong hian asa unang manenga-nenga agia ise maradopod debat ido panidang yon ni haporsiaw ni Apostel Paulus di baritahon ibana ise Kristusi
Diberi tahun ibana silangi hapapatar doi. Gariada marhite silangi lempatar mauhum ni debata dohot asini rohana. Ketika kita melihat salib, kita melihat penghukuman Allah terhadap diri kita. Tetapi sekaligus ketika kita melihat salib, kita melihat belas kasihan Allah kepada kita. Itulah keadilan. Keadilan itu hanya menjadi sebuah keadilan apabila di dalamnya ada penghukuman dan pengampunan. Kalau bukan penghukuman, itu bukan keadilan. Makanya jangan senang-senang memberikan hukum kepada orang. Kalau menghukum ingat mengampuni inang. Jangan enak-enak menghukum aja. Itu bukan keadilan namanya. Tuhan itu menghukum kita tetapi dia mengingat untuk mengampuni. Kalau kita enggak, habis dihukum tinggalkan. Itu keadilan. Gariada marhite silangi naing tadap madisi hatani debata. Kristusima basa-basa Tuhamu akapardosai. Kristus itulah sebagai anugerah bagi engkau orang-orang yang berdosa. Itu sebabnya seorang teolog yang bernama Bonhoeffer mengatakan, anugerah itu menjadi sebuah anugerah kalau di dalam anugerah itu ada Yesus di dalamnya. Kalau tidak ada Yesus di dalam anugerah itu hanya menjadi anugerah murahan. Karena adalah Yesus di dalamnya, makanya jadi anugerah itu berharga. Kalau tidak ada Yesus di dalam anugerah itu, tidak ada artinya semua itu. Itu hanya murahan belaka. Ido ubain haroroni Kristusi di patarida hot tuhita, di patol hasot tuhita, gabe malua maninna sudi akana porsea di tanon. Keselamatan itu universal. Jangan hanya dirimu yang mau selamat, inang. Orang-orang yang berdosa butuh selamat. Orang-orang yang berlainan agama juga butuh selamat. Itu sebabnya Yesus tidak pernah berkata, aku ingin melepaskan orang-orang Kristen. Yesus hanya berkata, siapa yang percaya kepadaku, dia akan selamat. Nian siluman, sogabe Kristen petahoi. Anggo dihanguluhoni do, jala dihaporsei Kristus malua doi. Alainak pehala Kristen imana molo holan nama nangihon dang olom mangulahon dang olom mameop hatai dang maluai. Jangan pikir karena Anda sudah menjadi Kristen Anda akan diselamatkan. Yang diselamatkan adalah orang yang percaya dan mau melakukan firman itu. Jala tajalo do yamang tada na tajalo Yesus si paluai marhite amai haporsiao. Kenapa kita bisa diselamatkan? Karena kita percaya kepada Yesus. Atau ngah doha porsion. Nadi bahalak madok haporsion ima kepercayaan. Nadi bahalak madok iman itu adalah keterikatan kepada Allah. Nadi bahalak musim madok iman itu adalah buah dari Injil yang diberitakan kepada orang-orang yang tidak percaya menjadi percaya. Tetapi lebih dalam dikatakan, apa itu iman? Iman itu adalah kesediaan untuk menerima. Lalu ketika kita bersedia untuk menerima, terjadilah persetujuan batin di dalamnya terhadap apa yang diberitakan itu. Dan ketika batin telah menyetujui itu, lalu datanglah batin itu menyampaikan seluruh hidupnya secara totalitas kepada apa yang diberitakan itu. Lalu membiarkan yang diberitakan itu mengubah hidupnya. Karena yang diberitakan itu adalah Injil dan Kristus, maka batin menerima Kristus dan membiarkan Kristus dan Injil itu mengubah kehidupan. Itulah iman. Jadi bukan sekedar hanya percaya, madok ali Tuhan taksoni, harus ada kesediaan dulu untuk menerima. Lalu batin menyetujui apa yang diberitakan itu dan menyerahkan dirinya secara totalitas, maka terciptalah iman yang utuh kepada Allah. Ima amang inang gabe didokma, firman yang merubah kehidupan, bukan perkataan manusia. Bila ada orang yang berubah dari perilakunya yang jahat menjadi baik, itu bukan karena perkataan manusia, tapi karena kuasa firman merubah hidupnya.
Taboto doa manginang. Buasa boy hamu marminggu di son. Dia napa dua hon alam karejo do todii. Karena firman itu bekerja, buah dari firman itu terciptalah gereja. Dan itu dihidupi oleh orang-orang Kristen dan terus menyebar ke Asia, ke Eropa sampai ke tanah Batak. Itu kuasa firman. Najolo halak horal manariho diri na sabing alai dung roh huriai gabe olo ibana marpanariho didongan. Itu kuasa firman. Lalu Kristus mengatakan, hai orang-orang yang percaya, kasihilah sesamamu sebagaimana engkau mengasihi dia, dan jangan lupa kasihi musuhmu. Itu firman. Moloboi pe hamu manalpuhon aka hasalannya kadongan. Moloboi pe hamu dang mabalotsun najat alo ni najat. Moloboi pe hamu makka holong ya kena marsogoniro atu hamu. Parbui ni hatani di batadoi. Itu kuasa firman. Bukan kuasa manusia. Maka firman yang merubah kehidupan manusia, bukan perkataan manusia. Dan itulah yang seharusnya menjadi perhatian kita, Manginang. Apalagi kita kaum-kaum muda ya. Kita kan suka kalau mau cari kebahagiaan mendengar quotes. Kata-kata motivasi yang dicetuskan oleh pikiran manusia. Tips bahagia 1, 2, 3, 4, 5, maka engkau akan bahagia. Padahal firman Allah simple sekali. Siapa yang berbahagia? Yang mendengarkan firman Tuhan dan yang melakukannya. Tidak ada tips bahagia di dalam kekristenan. Ingat itu kaum muda. Jalan menuju kebahagiaan hanya mendengarkan dan melakukan firman Tuhan. Di luar itu tidak ada kebahagiaan. Kita sering melakukan hal-hal seperti itu. Ido ubahen, kenapa sama ini yang mau dikatakan dasarkan Injil dan firman, engkau mendasarkan pemikiran manusia. Quotes, cara hidup bahagia, cara hidup sukses. Engkau tidak pernah melibatkan Tuhan. Tapi kalau hatimu sakit, disitulah kita berbicara. Tuhan itu adil. Mata Tuhan itu tertuju kepada orang yang benar. Apa yang engkau tabur, itu yang engkau tuai. Holanido di boto hatani di bata. Holan hukum tabur tuai. Hanya hukum yang diberitakan. Injil itu menjadi benar-benar Injil karena diberitakan kasih Kristus di dalamnya dan diberitakan hukum Allah di dalamnya, bukan hanya hukuman. Molo haci rohatai tabai ma'ahana nisaburhomu hidogotilommu. Ay musay basik kosongoni. Ay taboto do hukum tabur tuai dak tuhamui tuau doi. Buasai kosongoni, ay tuhami pe hutang yok kami deh di pasak do tuhami yang padita. Betuhamu matong ida. Pokoknya tuh udah hatai. Asa aha, asa unang huulahon si songoni. Sahat do hatai tuhamu, basahat. Atong hamu tu di patamay. Dak au marhite hamu. Kalau orang kukatakan hukum tabur tuai, berarti Allah memungkiri bahwa manusia bisa menghakimi sesamanya rupanya. Tapi karena kata itu kepada aku, lalu datanglah Yesus, jangan lakukan itu, supaya jangan engkau mendapatkan hal demikian. Tua udoi hatai, asa unang huulahon nakana si songoni, dak tu jolmai. Maka firman, itulah kuasa firman itu. Dajo do jolmai mamake hatani di betai, laum paso butagasna. Melampiaskan emosinya. Kenapa firman tidak dipakai untuk kehidupan dan kasih? Kenapa firman itu hanya diberitakan soal penghukuman saja?
Bukankah kasih Kristus itu telah menggenapi itu semua? Salina ya mang inang ay muse ay molo marcia hura halak tuhita marmara maju imana di luaran. Siapa yang bisa menjamin itu memang itu adalah buah dari perbuatannya kepadamu? Ya, enggak ada kan? Ya daripada tambah dosa ya enggak usah dikatakan itu. Lagian itu kan perjanjian lama, di zaman Yesus itu sudah digenapi. Artinya kita sudah zaman 4.0, ya hiduplah di zaman 4.0. Jangan hidup di zaman sekarang, tapi sifat dan hukumnya masih di zaman perjanjian lama. Mata ganti mata, gigi ganti gigi, jangan begitu lagi. Artinya saya bukan mau mengatakan ada perilaku itu di sini, saya tidak tahu itu. Tapi itu adalah contoh dari orang-orang yang bukan lagi mendengar firman, tetapi firman dirubahnya untuk sekehendak hatinya. HP hatani depata madok tuhita amang inang, biarlah firman itu yang mengubah hidupmu. Dan itulah yang dicetuskan Martin Luther. Ketika orang-orang sudah mengarahkan firman Allah itu untuk kepentingan rohani, meraup keuntungan bagi kantongnya. Nian lahu pajongjokon Basilika Santo Petrus do hati hai. Alai adong do utang ni rohaniawat tiki tubang. Adong muse sogok menyogok tu paus. Asabui rangkap jabatan hati hai. Gabe didok ma ise halak na olo bongok tu surgo di leom ma artana dungi malua ma ibana. Roma Martin Luther didok down. Segala sesuatu harus bertumpu kepada Alkitab dan firman Allah. Tidak bisa tradisi manusia membenarkan Allah, tetapi kuasa Allah lah yang membenarkan manusia. Ido ubain gabe didok ma sola gracia. Gabe adong ma 5 sola. Tulu do manang na 5 inang. Tulu 5 do dah. 5. Na parjolo sola Cristo, sola Kristus. Kristuslah anugerah itu. Injil. Napaduahon sola gratianum. Lapatanna Kristusomma basa-basa ni debata. Jalan napatuluhon marhite aha mata jalo pasu-pasui marhite ha porseaon sola fide. Alai di dia matai dai bui terberita hatai di bagasan bibeli sola scriptura molonga dingga sudei lehe ma sudi ngurunya di portibion terpuji ma debata soli deo gloria 5 sola. Dan itu yang ditekankan Martin Luther tepat pada hari ini 504 tahun gereja Lutheran berdiri. Sekali lagi Martin Luther mengatakan firmanlah yang merubah. Apa yang diajarkan Martin Luther tidak pernah buah dari pikirannya, tetapi buah dari Alkitab. Nang hita pe nang songonido. Ha hita pe amang songonido. Naparpudi maun molo neng tingkat dongolutta biarkanlah firman yang merubah. Molo neng puda hono mudo akayana komi pahupumi amang inang ido upait di jamotto ditiki mabuan danak tupat didion nabadia ahamadido puda homma ibana marhite hatani debata dakya didok pudai ma ibana marhite puda ni oputta si jolo-jolo tubuh dang ninna alai marhite hatani debata do ninna aina mertua namanangi hon hatani debata do ido upay mo luna tua-tua kasi didok do ama labok ni roha do paubun rimas unang jais marna tua-tua ikot tangi dipu dan inatoras asa mertua honinna hatani debata do ya manginang dang hatami. Kalau engkau menginginkan perubahan dari keturunanmu, dari keluargamu, dari anak-anakmu, beritakan firman Allah. Hanya firman yang bisa merubah kehidupan, bukan perkataan manusia. Amin. Saya pasu-pasu mahami ali Tuhan di bata. Naung taruli hami saluhunna di bagasan hatami. Asa halak na olo tangi tu pudam marhite Kristus Yesus ima barita naulii
Hujakkon hami may di bagasan hapor siaon. Asa mangulu hami songon halak partigor alani hapor siaon nami tuho. Lunga dinggan di pauliho parsoram mutu hami saluhuna. Sepasu-pasu mahami. Asa huboto hami mangaramoti hinadinggan ni basami. Ay naung dihamon ako kodo hami. Nungamate Kristus manaluhon nakadusa nami. Mauliate madihong. Terpuji magwarno. Atong paluas mabaritan naulii. Dohot hatam. Paibaruhon rohan ng pikiran nami. Ay disido Jepang nami hatuaon. Disido Jepang nami las ni roha. Mulo mangulu hami di bagasan hatam. Mulo mangulu hami mangasahon guarmu di tonga-tonga ni parngulon nami. Lituhan tangyak konon nami do buru ni huriami si Rahel buru si Regar natoktong dope marsahit ibana demam berdarah natongon di Opnaim di rumah sakit Advent nunga pola piga-piga ari liling na ale Tuhan say asi maroham tungulo ni burumi bu maakapanahi nagopang di pamatang na ucap masaluhu na akka hinaberni ni pakilalaan natongon di bagasan pertumbuhan ibana sonari ali Tuhan saya pasu-pasu madaging dohok tordina asa di pangasahok ko lahom majalo hamamalum naneng tagamon na dingulunay molo dirawat pa ibana di rumah sakit parhitiam mumasalu na akka para medis gabe sibuan pasu-pasu laho pasahat akan dauli na dinggan tubagasan nguluna napos dorohana mili Tuhan saluhu na do sakap doho ulawmu manupak tuak ka na dinggan ang dia karuas nami pe kana marsahit na suboy habilangan nami ganuk marsada-sada say saha tutangamu manasida sahaluhu na ali Tuhan mangasahon guarmu manasida asalam malum pagkilalaan na tangyak konon nami do ali Tuhan toktong program ni pagkubasyon ni huriami nanaing patupahon pesta gotilod di minggu nanaing ro sayho mana mangajari parhaladum dohot ruas ni huriami ang giat sahata sa uluak kami laho patupahon salut akka ulon na dinggan molo marpesta pe hami sama hami ruas ng parhaladum say bahin hamulyaw di guarmo masaluhuk nay unang upangasahon gugu nami lay mangasahon asini roham mahami mangulahoni saluhuk na pos dorohanami le Tuhan paso-paso muda salu ng ulo nami di bagasan Kristus Jesus martangi ang hami turupan. Amin. Maren di mahita sin buku di nomor 458 sian ayak sada laus tapasahat ma piliata.
debata amanami na di banua gijang hodo harorwan ni saluhut slehon lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauliutus upasaat hami masyan na nilehon mito hami pilihan nami tuho saija lo may gabi wap na ucus di julom pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasyak kami pilihanon pati bulhon harajaon mu dito nga tongan ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim salam hutadda hami gudang ni selehon-lehon mito hami salam girgir hami maddok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amana minadi banua gijang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajaunmu sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hangoluan siapari si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami togihot tu pangujunan palua mahami siyan pangago borhat mahamu jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur honma damena tu toddim amin. Selamat hari Minggu madihita manginang Tuhan memberkati.